rõbedad külmakraadid kaanetasid möödunud nädalavahetuseks kinni nii mõnegi Viljandimaa veekogu. Kalaailma kaamera oli tunnistajaks, kuidas 4-5 sentimeetrisel jääl toimetas juba mitmeid kalamehi. Nii vaata. Oh. Selle ooja talvepüügi esimene lipp. Aha. Lasi lahti, väike. Kuule, mul on teine lipp ka püsti. Teine! No äkki siit saab. Tõitsa perses ahena sain. Tõitsa kurgus ja mis ärgi on kõige väiksem. Mina ei tea, mis see aasta on, raisk. Ei taha kuradi ma lahti lasta mid sellest ahvena püügist. Esimene advent, esimene jää, esimene elu ahven unnaga. Jumala kurgus, vaata. Tule vaata, Aare. See on mingi paari sajane. Palju? No mina 200 kuskil. Seal oli mul just ka võtte, Eero oli ka. Eero, mis sul oli? Ära näsutas mul ka. Aga sa vaata, mis ma sain ahvena, täitsa perses. Täitsa perses. Oi, mina pole kunagi unaga talvel ahvenat saanud, esimene ahven, jah? Jumala kurku! Kurat! Seda ma võin küll öelda, et see on ikka täis ahven aasta, mul on see 214. Kurat, järve sisikon, aga mul on unda vaja. Ja vaata, kala ka veel siin sees. Nii sisse neelind, rais. Täitsa perses. Mul on isegi suurem hea meel, et ma selle paari saas ahvena sain, kui ma oleks selle mingi 5 kilos augi saanud. See on ikka... Juba oli kotis sees. See ikka pani täis isuga. Ei, 5+. Või üle, kui hea meel mul on.